eestvõtluse näitus, suurepärane näide entusiasmist, professionalismist, usust, et on võimalik asju teha sõprusest, koostööst ja kõike mida veel. Ja me keegi ei välista, et lõppkokkuvõttes ikkagi olid siin ka üleloomulikud jõud mängus ja imed, et see kõik tõeks sai. Me oleme nii palju rääkinud Mihkel Sittevi näitusest, et meile tundub juba, et see on täiesti, et see ongi loomulik, et ta siin on. Aga see töö on olnud suur ja pikk ja see läheks, võtaks väga-väga palju aega, kui ma hakkaksin kõiki nimepidi meie oma inimesi tänama, aga tõepoolest minu suurim austus ja lugupidamine kõikidele neile Eesti kunstimuuseumi inimestele, kes on siia oma panuse pannud, oma tööaega jaganud, oma rõõmu jaganud meiega. Ja lihtsalt, et mõned nimed nimetada, siis kindlasti kuraatorid Greta Popper ja John Oliver Hand, kes on siis kuraator Washingtoni rahvusgaleri poolt. And I was just thinking that, you know, Sittau travels from here to Bruges, to Spain, and to Copenhagen, to the Netherlands, and in the end, after 1518, he comes home. And with this exhibition, he has come home again. I find that quite wonderful. So here he is. He waits for you.